Hnub no ces coj kuv nyab thiab kuv cov dab laug thiab lawv sawv daws tuaj peb mus saib mab na, tuaj puag pem xeev tuaj na. Tuaj saib tus mlom no xwb no na. Hnub no yuav coj nyab thiab dab laug lawv tuaj pem thov koob hmoov no. Yuav pab peb yuav mus thov koob hmoov no na, nej sawv daws nrog peb mus ua ke os. Koj yuav rau nyab thiab los koj yuav rau koj na? Coj kuv tus hlub peb tuaj pem puag pem no na. Loj thiab zoo tshaj plaws, zoo nkauj tiag tiag. Hnub no peb sawv daws tuaj coob coob heev na. Kuv cov dab laug thiab kuv cov nyab thiab kuv cov me nyuam xeeb ntxwv thiab na, thiab kuv niam thiab. Kuv ob tug niam thiab, kuv ob tug niam thiab tus nyab thiab tus dab laug lawm na. Tuaj coob tshaj plaws. Kav tsij peb qhib kev thov hmoov kom mus sawv daws muaj muaj hmoo na. Lub vaj no mas xav xis tshaj plaws li os. Tuaj txog tus mlom mas loj zoo tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag li na, loj thiab zoo tshaj plaws li os. Rov qab tuaj txog hauv no mas kaj siab tshaj plaws li, kaj siab heev li os. Hnov tau tias kaj kaj siab thiab hnov tau tias zoo zoo siab heev li. Xav xis tiag tiag li na. Cov uas tsis muaj me tub me nyuam los tuaj thov yeej muaj lawm. Cov uas ntshaw ntshaw ntxhais los tuaj thov muaj ntxhais lawm, cov ntshaw ntshaw tub los tuaj thov muaj tub lawm. Cov ntshaw ntshaw nyiaj, ntshaw ntshaw vaj, ntshaw ntshaw tsev, ntshaw ntshaw kev khwv nyiaj kom nce tes los tuaj thov yeej khwv nyiaj nce tes tshaj plaws li na. Tus niam ntxoov mlom no nws yeej sam koob sam hmoov, nws yeej sam kev muaj yeej muaj hmoo pub rau txhua txhua leej txhua txhua tus na. Txhua leej txhua tus yeej ntsib tau txoj kev muaj yeej kev kaj siab zoo tshaj plaws li na. Hnub no kuv nyab thiab kuv dab laug lawv tuaj puag pem xeev tuaj na. Twb yuav tsaus ntuj los peb tseem tuaj hawm los yog teev hawm txoj mlom ntawm no na. Thov kom txhua txhua leej txhua txhua tus uas los ntsib los pom clip daim live ntawm no, tus uas nyob deb nyob ze, tus ntsib txoj kev nyuaj siab, kev ntxhov plawv, kev txom nyem siab, los kua muag los sawv daws los thov, sawv daws los qhib koob qhib hmoov ua ke kom ntsib kev muaj yeej muaj hmoo, kev noj qab nyob zoo, kev khwv nyiaj nce tes, ua lag ua luam nce tes, ua dab tsi tsuas muaj tus hwm tus hlub, tsuas muaj tus txhawb tus pab tus plooj, muaj tus pab tus txhawb, ua dab tsi los kom muaj yeej muaj zoo xwb nawb. No yog lub vaj loj loj tag kev nyob rau ntawm Vaj Thaj Xaab na, loj thiab zoo nkauj tshaj plaws. Nram no yog txoj ncauj kev tuaj, ntawm no yog txoj ncauj kev tuaj. Sab tom no yog sab peb tseem yuav mus saib tus mlom loj loj sab puag pem. Zoo tshaj plaws. Xav xis tiag tiag li os, leej twg tuaj lawm yeej kaj siab thiab yeej muaj yeej, yeej noj lug, koj thov mus lawm yeej tau raws li siab xav siab ntshaw li na. Koob hmoov ntawm tus mlom no na, tus ntxoov mlom ntawm no peb tuaj thov koob hmoov ntawm nws na. Laib mas neb hais lus Hmoob los nws yeej paub lus Hmoob li os. Paub lus Hmoob os, neb hais lus dab tsi los lawv yeej paub tag nrho. Tuaj coob thiab lom zem tshaj. Ua tuaj pem xeev tuaj mas hais zoo na. Sab thaum no lawv pab ib tug txiv phaj xeem kab cais loj loj rau ntawm no, lub taub hau zaj loj loj rau qhov no na. Taub hau zaj taub hau ntxhw rau qhov no. Tus ntses thiab. Hnub no koj yuav tso kub tso hmoov rau kuv, tso nyiaj tso txiaj, tso nyiaj tso kub rau kuv, es kuv khwv nyiaj los kuv tau nyiaj, kuv khwv nyiaj los kuv tau kub. Xav tau yam twg kom tau yam ntawd ntag, kuv me kom tau ntau, kuv ntau kom tau tshaj qhov lawm, coj mus tsis tsis tag noj tsis tag ntag, coj mus kom tau coj mus ntev dag ntev zog ntag. Hnub no mas tuaj hawm koj nawb mog, tuaj hawm koj yuav tso ob tug me hluas nkauj no tuaj. Yog tus hauv no yuav hnav tau ib ce khaub ncaws ntxim hlub lub tuaj tom koob. Tag ntawd lawm, hnub ib kuv twb tag rho lawm os. Ntawm no yog lawv tuaj thov na yom, lawv tuaj thov nws xav xim ne, lawv tuaj pauj ntag qhov no na. Qhov ntawm no yog lawv tuaj thov lawm. Qhov no yog lawv twb thov tau koob tau hmoov raws li siab xav lawm na. Tau nyiaj tau rau ib yam li qhov siab ntsha lawv rov qab tuaj pauj no yog meem maib yog cuaj yam na. Ob lub npe rau txiv hmab txiv ntoo dej ntshiab dej huv dej qab zib na, tuaj teev feem txog rau. Pab no rho laib hmoov los saib. Tau xwb los, hnub no ces tuaj thov koob thov hmoov lawm ces yeej tau raws li siab xav lawm xwb na. Pab no tseem saib heev li heev. Tseem pem no sab pem thiab na. Twb tsaus ntuj lawm los tseem thov koob thov hmoov sam koob sam hmoov txhua leej kom tuaj no los txhua tus kom pom los kom tau koob tau hmoov ib yam nkaus na. Coj peb nqis no pem hauv peb yuav rov qab mus saib pub pem na. Tus no yog ib tug txiv phaj xeem kab cai niam, tus no yog tus txhawb kom yus muaj nyiaj. Mas yus hais lus rau luag teb luag chaw los tus twg tus tsis txawj, tab sis ntev mus ces yuav muaj neeg pab txhawb nqa yus thiab ua dab tsi los yuav nyob ruaj khov tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Twb muaj tus txhawb tag lawm ces zoo xwb dab laug. Tab tom txhawb tag ces pas ces zoo xwb ntag. Yus nkawd ib yam yij dab mas sib tuav tes mas rau siab ntso mus kev ceev li ceev. Hnub no peb tuaj ntawm tus no loj no peb tuaj hais lus na. Ces yog peb leeg coob coob na, lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm uas yog 5 moos na. Twb niaj kawg li lawm thiab peb los thiab txog na. Muab lus hais txog tej hnub no ntau thiab tsis tau muaj sij hawm Coj mus luam cia teev hawm lawm mas. Coj mus khav kiag nab co coj mus luam cia teev hawm, nws xav xis heev. Ces koj coj mus hawm xwb koj taws tswm ciab paj ntoo xwb ces nws yeej muaj zog, nws yeej koj thov koob thov hmoov nws yeej pab pab tau koj kev lag kev luam zoo heev li os. Tus no mas thiaj txawj loj tshaj plaws li os. Los txog ze pem no na. Nws Li twb tsom ib lwm zoo lawm thiab, tab sis hnub no rov qab tsom ib lwm zoo ntxiv rau peb saib thiab. Yog kaj siab tshaj plaws li os. Loj thiab dav tiag tiag, zoo tiag tiag. Mos tiag tiag. Loj thiab dav tshaj plaws li os kuv cov me viv ncaus thiab kuv cov me phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej. Hnub no yog ib hnub zoo zoo rov qab coj kuv nyab thiab lawv sawv daws tuaj hauv vaj no peb tuaj thov koob hmoov. Lub vaj no xav xis tshaj plaws li na. Koj thov dab tsi tau raws ib yam li koj lub siab xav. Koj kev khwv nyiaj khwv txiaj kev ua lag ua luam los tau raws yam yus siab ntshaw li na. Tus nplog no loj tiag tiag kawg. Kuv cov nyab cov nus thiab lawv ces yog tej cov me ib yam cov yam ntsaum no xwb. Tus nplog mas loj tshaj tiag. Phoj, xav phiab thiab dab tsi ne? Dab nyuag pov nej sawv koj kuv thaij daim duab ne. Thaij duab mas. Kom nyiaj los mas. Cuag tsuag lwm xyoo ke ne. Kho wb cov plaub hau ntxhov hauv so. Nyob kom sib ti me ntsis. Puas yuav tseem haj yam tsa ntxhov tshaj qub yog. Ok, li koj laib mas kuv thaij na, ib ob peb. Ib ob peb, kuv thaij thaj ze. Thaij thaj ze ne. Peb kwv tij seb. Ib ob peb, ua li cas hais kawg yom. Mas xa nej lawm. Ntau tes los laib os na. Tus qws nruas nyob saud ne, tus qws nruas saud ntau laib mas. Txhob tes plhws kom nrov. Es txawj hais luaj los. Plhws kom ceev thiaj nrov na. Tsuag tsuag xyoo no yuav pais kawm ntawv xeem ntawv kom tau ntawv ho kom xyoo no los kom ntsib tau tus hlub raws siab xav. Yog kawg. Niam tais sab tes muaj kuab tiag lauj, yuav tau raws siab xav tiag lauj. Pib nrov lawm, siv siv ntau ceev na. Koj nrawm nrawm mas nws thiaj li nrov, yog koj ua qeeb qeeb ces nws tsis nrov li. Niam tais sab tes muaj hmoo kawg, nrov loj zus loj zus tuaj li. Tsaug lauj, laib lauj, naiv lauj, txav lauj, cia tus thib lauj, cia nyab thib seb. Me ais xwb kom leb nrov nrov kawg. Tus leej twg tsis muaj hmoo ces kom tsis nrov li thiab hos. Tsis yog, tsis nrov cas li tsis. Tsis nrov. Nrov yam tais, niam tais me ntaus lawm. Tais me mas ntaus leb nrov nrov tag kev yam na yom. Li ntawd thiaj yog. Nrov kawg nyab. Yus ntaus los sis yus muaj ib qho yeej ntaus tsis chwv lub ntawd, yog kuv sab tes tom no ntaus yeej tsis hnov nrov. Yog mas. Koj ntaus dab tsi na? Koj yuav tsum xav koj mam ntaus, tsis lam tau los plhws. Thov xav tham hauv koj lub siab mus thiaj li. Yog tias yus xyoo no yus ua tau yam yus xav ua tau no ces kom nrov no. Qhov no yus ab tib tham yus xwb. tau li lub siab xav, yog tias khawb tau no ces nrov, tsis khawb tsis tau no ces tsis nrov na. Tib nrov mas. Laib, nrov yam dab nyiaj nrov no thiaj li os. Laib, tau raws siab xav tiag lauj. Tshuav dab xaiv phiab. Koj thov ti koj los kuv ces nrov xwb. Koj thov ti koj los kuv mas nrov xwb. Tshuav dab laug, cia saib os. Nrov yam dab laug ntaus no thiaj li. Pais niam, pais mas. Pais txhua txhua leej mas. Yog kawg. Kuv yog tsis xav tsev nyob pem mas. Tus mlom, ua nyab ntaus, nyab ntaus nrov kawg thiab nyab na. Tshuav. Yog nej txob maj coj nej mus puag tim lub vas, puag tim tid, lub vas tim tid mas nws yeej xav xis lub vas tid yog vas xim ntxais yom. Yeej zoo kawg nkaus li thiab os. Koj saib niam ua txawv nej thiab os. Zoo mas niam. Aib ntaus kom aib kawm ntawv keej. Aib ntaus kom aib kawm ntawv keej. Aib mus ntaus ntag. Ua, aib yam txawj plhws ne, tsis txawj plhws yam aib. Plhws yam aib plhws mas thiaj yog. Nrov yam aib mas thiaj li. Nrov yam aib plhws ntawd thiaj yog. Nej coob no, aib tib plhws aib tau nrov nrov. Plhws li nrov kawg lauj. Rov qab mus plhws dua ne na. Tsuag, tsuag ib plhws li nrov heev tsuag. Dab laug rov qab plhws dua ntag. Yog plhws no mas nws nrov. Tsuag. Cov no koj nyab. Siv siv zog plhws dab xav phiab, siv siv zog plhws. Koj siv siv zog plhws thiaj li. Siv siv zog. Pib nrov ntag. Plhws chwv xwb tej. Ntawd ces rov qab ntaus tom no mus ne. Yog kawg. Nrov, saib nyuag tes me ais ntawd ua nrov hov neb tsis saib mas. Nej tsis zoo siab li puas yog? Kuv muaj hmoo na, no ntag ho. Thov kom tau qhov zoo xwb na. Kuv twb thaij laib koj mas na, koj mam mus saib kuv hauv YouTube laib mas. Nkauj Nag, Nkauj Nag family no. Koj li tsis nrov li thiab. Nyob tus yuav nrov tiag. Ntaus mas maj mam plhws li lawv plhws xwb os. Tsis zog nrov plhws los laib mas nyab. Plhws koj mas. Koj txav kom zej zog koj thiaj plhws laib mas. Koj txav tej thoo lawm. Koj txav kom zej zog koj thiaj plhws laib nrov mas. Sab tes kom ib nyuag koov zim me ntsis hauv mas me thaub. Ua kom koj cov rau tes ib nyuag koov zog lawm. Pib nrov mas kom rau rau siab ua nrawm thiaj nrov. Yog neb mus lub tim no tim nruas loj loj, tim nrov loj heev li os. Lub tim yog lub mas no tuaj ntawd tias chim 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 na, tuaj ntawd chim chim chim. Lub mas tim tid mas tseem nrov loj tshaj no, tseem nrov loj tshaj no thiab. Sab tim tid mas yog, sab tid mlom, sab tid mas lawv thov tau cov mlom me me xab xis kawg. Sab tid lawv twb thov tau nyiaj tau tub tau ki, tsis nrov li lauj. Neb tsis txawj npaum li tus no na. Tus no nws tseem txawj plhws dua ne. Tsis ab tub mas ab tub me me. Ab tub ntawd ab tub muaj hmoo ab tub cov ua txhuam nrov. Neb tsis tau nkag mus sab hauv puas yog? Sab hauv lawv tseem koj tha xim puas yog? Tus teb xim tseem nyob hauv ne. Phob tus teb xim nyob hauv ne phob. Laib mas nyab, laib niam, pais laib koj. Lawv tsis hais cas li os, pais hauv no tau mas. Zoo kawg niam, lawv tseem tuaj ua, lawv tseem ua tsis tau tiav na, hnub no tuaj pom cov neeg tuaj ua. Lawv laib zoo kawg nkaus li. Lub qab qaum tsev sab saum no mas thiaj zoo nkauj nyab. Tus niam ntxoov mlom loj loj zaum saud. Ob tug niam tom no yog ob tug niam Phaj Kaub. Ob tug tom no yog ob tug niam Phaj Kaub Mab Laj Kus. Tag kis nej pais mog, twb lig lig ne. Rov qab mus pem tsev na. Laib mas, tau kawg nyab. Laib kawg tseem pom zoo thiab mas nyab. Rov qab los pem tsev na. Nej xav pais sab tom koj los yeej tom koj yeej tseem tshuav phaj kaub thiab mas, nej xav pais saib no peb mas. Ib xyoos. Txhob hais os. Hello. Tsaus ntuj kiag lawm na. Los pem tsev twb tsaus ntuj.